Ƒoƒu míatsi tre. Nu sia nu nezi ɖoɖoe ɖe Mawu gã ƒe ŋkume. Yehova Mawu Ŋusẽkatãtɔ, tɔwòe nye bubu, kafukafu kple dodoɖedzi. Yehova, wò dukɔ nye esi ƒo ƒu, eye nèse eƒe gbe, eye nèse woƒe gbe. Mawu nunɔlawo, ame siwo ɖena gbeƒã wò ŋkɔ kple wò didi na mí, wole mía dome. Fiaha bliboa le mía dome. Edɔwɔla vovovowo le mía dome. Yevuwo tso ɖe kaka ƒu godo le mía dome. OIF tɔwo, ame siwo tu asi na mí, ye nye esiwo va ɖo Yehova. To vovo na nya siwo wogblɔ la, agbalẽ gã aɖe le asinye ya nye hiahiãwo. Nya kae mate ŋu atsɔ ɖo hiahiã yawo ŋu ne dukɔ sia? Nu kae menye? Ye ta meɖe kuku na wò, míeɖe kuku na wò be nàʋu dziƒo nu be siwo míate ŋu wɔ eye wòade wò ŋkɔ ƒe bubu ɖe dzi bobobo la ne woava eme. Mí ame siwo le fiya ŋutete ɖeke mele mía ŋuti o, vɔ nàte to mía dzi míawɔ nu siawo katã. Eya ta míele yɔwò ɖo be nàto mía dzi, nàʋu susu na mí, nàna be míanye toɖolawo. Yehova, míele fiya, míaƒe ŋuti mekɔ o, tamesusu kple wɔnawo katã biana nuwò, gake Dzɔdzɔmenue wònye be nèkpɔna nublanui na amegbetɔ, elabena ne èbe yealé vodada ɖi la, ame aɖeke mele teƒe sia ate nɔ ŋkuwòme o. Gake míehiã wò yayra. Ye ta ƒe 2021 sia la, na be dukɔ kpɔtɔewo anya be nye gbɔgbɔ si kɔ dukɔa esubɔ na wò eye nède wo dzi bobobo. Míeɖe kuku, nàse míaƒe ɣlidodowo eye nàwɔ ɖe wo dzi na mí le Kristo ta. Amen. Amen.